Kitab Mazmur, pasal 25. Nyanyian Daud. Ya Tuhan, aku menyerahkan hidupku ke tangan-Mu. Ya Allah, aku percaya kepada-Mu dan aku tidak akan kecewa. Musuhku tidak akan mengejek aku. Jika seseorang percaya kepada-Mu, ia tidak akan kecewa. Tetapi pengkhianat akan kecewa. Mereka tidak memperoleh apapun. Tuhan, tolonglah aku mengetahui jalan-Mu. Ajarkanlah jalan-Mu kepadaku. Tuntun aku dan ajarkan kebenaran-Mu kepadaku. Engkaulah Allahku, juru selamatku. Aku percaya kepada-Mu setiap hari. Ingatlah sayang terhadap aku, Tuhan. Tunjukkanlah kasih-Mu yang lembut kepadaku yang selalu ada pada-Mu. Janganlah mengingat dosa dan yang jahat yang kulakukan pada masa mudaku. Karena Engkau baik, Tuhan, ingatlah aku dengan kasih setia-Mu. Tuhan itu baik dan melakukan yang benar. Ia menunjukkan cara hidup yang benar kepada orang berdosa. Ia mengajarkan jalannya kepada orang yang rendah hati. Ia memimpin mereka dengan adil. Tuhan baik dan benar kepada orang yang mengikuti perjanjian dan hukum-Nya. Tuhan, aku telah melakukan banyak hal yang salah. Namun, aku meminta kepada-Mu, ampunilah mereka semuanya untuk menunjukkan kebaikan-Mu. Jika orang memilih untuk mengikut Tuhan, ia akan menunjukkan kepadanya cara hidup yang baik. Mereka senang terhadap hal-hal yang baik, dan keturunannya akan mewarisi tanah yang dijanjikan Allah kepadanya. Tuhan mengatakan nasihat-Nya kepada para pengikut-Nya. Ia mengajarkan perjanjian-Nya kepada mereka. Aku selalu memandang kepada Tuhan minta tolong. Hanya Ia yang dapat membebaskan aku dari kesusahanku. Aku tertindas dan kesepian. Berpalinglah kepadaku dan tunjukkanlah belas kasihan kepadaku. Bebaskan aku dari kesusahanku. Tolonglah aku menyelesaikan masalahku. Lihatlah akan kesengsaraan dan kesusahanku. Ampunilah segala dosa yang telah kulakukan. Lihatlah betapa banyaknya musuhku. Mereka membenci aku dan ingin menindas aku. Lindungi dan selamatkanlah aku dari mereka. Aku datang kepada-Mu. Jadi, janganlah kecewakan aku. Engkau adalah baik dan melakukan yang benar. Aku percaya pada-Mu untuk melindungiku. Ya Allah, selamatkanlah orang Israel dari semua musuhnya.